Iqnan keuvni bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir yawshaef khanqsaer huiq luf-ur. Gaq-eu zifnyir deuq naeq-aer khawf parya mawr joer mirnae, laqkhaq caer mya yawqghaq navluf nuisar of luf laer dawqcawq puq ma. Iqnan Jarlif nyiq deuv-anr hawr nae yawnymr nymr-aer ghaq yurgeuf kar-eu arlawr. Gaq-eu zifnyir deuq jir yawqha gharduq gardanr coeq ngaejawr-aq, parshaer naeq-aer nae-aer tiqghaq lof-aer aqduimaf yawqha-euq tsawrjeuq gharduq laqkhaq caer guiqlanq dawq mr kar-eu laer heulof-aer cawq ma. Yawbae deuv 2 Gawrliqtu yawhuiq 6 yawzaq 1 aqjox-aer boftaq nga laer ngeur nar, nawmaf Miqyaer-euq guiqlanq-anr hageuf-eu yawngaef-aer taqbi pyeuf laer boftaq-euq mae arlawr. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Manq dawq-aq yawnymr nymr laer aertaq-euq mae arlawr. ကျေးဇူးတော်ကို အကျိုးမဲ့မခံနှင့်. Guiqlanq yawdzanr-anr arpoeq maqbaw gar taq hageuf laer aer-eu mae arlawr. Arpoeq maqbaw gar laer aer ngaejawr-aq, yamr mae, yashar mae, yalaejae mae laer aermawf-eu maqngeur-a arlawr. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr teugar arpoeq maqbaw ni taqbi pyeuf laer aermawf-euq mae arlawr. Arpoeq khavdui dui-eu Yeqsur Kali siqnae aqdui-anr guiqlanq janrnaeq laf baqdanae aerkeuv mawf-eu mae arlawr. Nyiq deuv tiqdeuv-anr aqduimaf parhaw ngaejawr-aq, 2 Tirmorseq yawhuiq 2 yawzaq 1 mae arlawr. Aqjox boftaq nga, ngaqli-or, Yeqsur Kali-euq guiqlanq yawdzanr lafkhoer ghaq khavlar-awq laer boftaq-euq mae. Manq Jarlif lafkhoer gui ngaejawr-aq, ငါ့သား၊ သင်သည် ယေရှုခရစ်၌ ရှိသော ကျေးဇူးတော်အားဖြင့် ခိုင်ခံ့ခြင်းရှိလော့ laer aertaq-euq mae arlawr. Aqduimaf heugar haw ngaejawr-aq, aqjox mawrlar-eu nga laer ngeur nar, aqduimaf lafov paw dzawgeuf-aer kar-euq arlawr. Naqba tiq, Yeqsur Kali-euq guiqlanq yawdzanr garkawv boftaq-euq mae arlawr. Jarlif heu nyiq canr haw ngae, Yeqsur Kali-euq guiqlanq yawdzanr garkawv boftaq-euq mae. Nyiq nar, Aqda Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu guiqlanq yawdzanr garkawv-anr mawrlar-eu mae lawr. Jarlif heu nyiq canr haw ngae arlawr. Naqba smr nar, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr heudeuq garkawv mawrlar-eu mae gar heugar heugui ngaejawr-aq, aqmyanluf Miqyaer-euq guiqlanq-anr siqnya-eu daefzir pyeufgar aermawf-euq mae. Uqshoe 2 Gawrliqtu yawhuiq 6 yawzaq 1-anr, nawmaf-euq Miqyaer-euq guiqlanq-anr hageuf ngae, yawngaef-aer taqbi pyeuf laer aer-eu-aq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr siqnya-eu daefzir, Miqyaer-anr jaceuq nya-eu daefzir, Miqyaer-anr guiqlanq huiqmya laer, nuima lafkhoer nae, saflar lafkhoer nae, maeqboeq lafkhoer nae ngaeqdov nyalar-eu, siqnya lar-eu daefzir-anr aer-eu mae arlawr. Sanqpaq Miqyaer-aq, aqyawf-euq guiqlanq-anr bae siqnya gar geufmawf-eu Miqyaer pyeuf-eu mae arlawr. Aqmeq. Teumirnae guiqlanq yawdzanr deuq-anr hageuf ngae, yawngaef-aer taqbi pyeuf laer aermawf-eu mae. Tirmorseq sanqbof lafkhoer jir heulof-aer boftaq-euq mae. Ngaqli-or, Yeqsur Kali-euq guiqlanq yawdzanr lafkhoer ghaq khavlar-awq laer, Yeqsur Kali-euq guiqlanq yawdzanr lafkhoer zifdan ni ziflar-awq laer aermawf-eu mae arlawr. Ghaq khavlar-awq laer aer-eu-aq arlawr. Maqanr Jarlif lafkhoer-aq, ခိုင်ခံ့ခြင်းရှိလော့ laer aertaq-euq mae. Ghaq khavlar-awq laer aertaq ngaq arlawr. Aqkaq gar manr gar ziflar-awq laer aer-eu mae. Teumirnae ghaq khavlar-eu lafkhoer zifdan ni anrlar gar Sanqpaq Miqyaer geufmawf-eu mae arlawr. Aqmeq. Teumirnae Aqda Miqyaer aqdui-anr aqyawf nae biflaf-euq guiqlanq yawdzanr maqmov yawdaef daef ngae, arpoeq maqbaw gardanr maqtsoeq gar maqbi zmq mawf arlawr. Sanqpaq Miqyaer aqyawf nae janrnaeq laf-euq guiqlanq yawdzanr-aq, aqdui-anr gardanr coeq coeq-aer yawdaef bidaef mawf-eu mae arlawr. Arpoeq bawbaw-aer yawdaef bidaef mawf-eu mae arlawr. Awq, yawjeq majeq aqduimaf aqjox nga laer aernar, arlawr, Kalizaq mur tiq mur lafkhoer janr ngae, bawq-iq teumaf janr-eu mae arlawr. Khoerngae tiqdeuq-aq nar-aq, yapyawr yav-eu mae arlawr. Tiqdeuq-aq nar ircuf khawf-eu mae arlawr. Tiqdeuq-aq nar ghawqnyoer janr-eu mae, tiqdeuq-aq nar khmqma jov-eu mae, tiqdeuq-aq nar oeqlanq jov-eu mae arlawr. Tiqdeuq-aq nar lavluiv-eu mae arlawr. Khoerlof durni, Sanqpaq Miqyaer-euq gar lafkhoer, maqngeur nar Yeqsur Kali-euq gar lafkhoer, Tiqdeuq-aq nar, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mr mae lawq. Tiqdeuq-aq nar nga taq laer ngeur nar-aq, saqsaqnav mr-eu mae. Tiqdeuq-aq nar nga taq laer ngeur nar-aq, Kalizaq armur-anr haw-eu pyav-eu aqyuif aqtsu geuf-eu mae lawq. Tiqdeuq-aq nar myawqjeq hmq-eu, ma-eu nar baqdaq te laer aer-eu mae lawq. Myawqjeq hmq-eu geuf mae lawq. Tiqdeuq-aq nar cawba-eu lafkhoer-aq bif-eu damq-eu anr-eu mae lawq. Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr heulof-aer aqyawf-euq guiqlanq yawdzanr lafkhoer ghaqkhav lar gar, aqyawf-euq guiqlanq yawdzanr lafkhoer ziflar gar geufmawf-eu mae lawq. Nar, aqyawf-euq guiqlanq yawdzanr aqdui-anr hageuf ngae, arpoeq maqbaw ni maqbi pyeuf mawf-a lawq. Teumirnae, arpoeq baw-eu jeq dovlarni, guiqlanq baw-eu jeq dovlarni, gardanr coeq-eu jeq dovlarni, guiqlanq huiq-eu jeq dovlarni, Miqyaer-euq shaq-anr saer dovlarni, uqshoe aer lof-aer, tiqdeuq-aq nar-aq laqkhaq caer guiqlanq dawq yamaeq mae, tiqdeuq-aq nar-aq saqsaqnav mr-eu mae, tiqdeuq-aq nar-aq Kalizaq armur-anr haw-eu pyav aqyuif aqtsu geuf mae, tiqdeuq-aq nar-aq myawqjeq hmq-eu, pyurjeq hmq-eu, arlawq, mr-eu mae, arlawq, baqdaq taer geuf mae, arlawq. Tiqdeuq-aq nar nga taq ngeur nar-aq cawba-eu bif-eu damq-eu mr-eu mae, arlawq. Tiqdeuq-aq nar dawqcaer car-awr sheuqghae-eu paw maqaer, arlawq. Tiqdeuq-aq nar Jarlif maeq-eu paw maqaer, ghawqmya paw nae, arlawq, zifdan ni Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr lafkhoer yawdaef daeflar gar Sanqpaq Miqyaer geufmawf-eu mae, arlawq. Aqmeq. Teumirnae aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq heu dzawgeuf ngae yawqghaq navluf saflar paw aqyawf-euq gar lafkhoer zifdan ni daeflar gar geufmawf-eu mae, arlawq. Aqdui baqdanae Sanqpaq Miqyaer-aq, heudeuq mr-eu shar-euq baqdanae yawshaef khanqsaer dovlar gar geufmawf-eu mae. Aqduimaf Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu gharduq, kakhof-eu jeq-anr za-eu gharduq, maqmaeq zir daef-eu jeq za-eu gharduq, yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-eu gharduq, tsawrmuiq tsawrshawr pyeuflar-eu gharduq-aq, mr-awr shar-awr nae laejae-awr nae maqza nya, arlawq. Yeqsur Kali nae mrnaeq laf-euq gar jan-awr nae hageuf nae taef-aer zanya-eu mae, arlawq. Yeqsur Kali nae mrnaeq laf-euq gar jan-awr nae hageuf-eu tsawrhaq deuq-aq, Yeqsur Kali nae mrnaeq laf-euq guiqlanq yawdzanr heu arpoeq bawni yawdaef yadaef-eu mae, arlawq. Teu baqdanae laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq-eu deuq mae, arlawq. Saqsaqnav mr-eu deuq mr, Kalizaq armur haw pyav-eu geuf deuq geuf, myawqjeq hmq-eu pyurjeq hmq-eu deuq geuf, cawba-eu bif-eu damq-eu deuq geuf, heu-aq Miqyaer nae bif-euq lafsawq kharza-euq lof-aer, arlawq. Tiqdeuq-aq nar jir Kalizaq armur lafkhoer dawqcar car-awr sheuqghae-eu maqaer, tiqdeuq-aq nar Jarlif maeq-eu maqaer, tiqdeuq-aq nar ghaqgar mr-eu cawba-eu paw nae maqaer, arpoeq bawbaw-aer, guiqlanq bawbaw-aer, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar dovlar-aer yawdaef daef gar Miqyaer geufmawf-eu mae, arlawq. Aqmeq. Teumirnae iqnan yagaq ghae-euq Jarlif dawqkawq ja nar ghawqmanrni anr-eu mae, arlawq. Aerkhawf ni aqduimaf aryaq-anr mae, yatae-eu mae, arlawq. Aryaq heu nymr nymr laer aqduimaf yur-eu lafkhoer Miqyaer-euq dawqkawq-anr ja shawr-eu ma. Teumirnae maeqhu paw khawf ni aqduimaf yawqghaq navluf Miqyaer-euq dawqkawq-anr tiqghaq lof-aer narhaq geuf narhaq geuf-aer, tiqghaq lof-aer cawqcawq cawq-aer, tiqghaq lof-aer tiqghaq tirghaq Miqyaer-euq dawqkawq cafgaq jawrgaq lafkhoer maqaer, tiqghaq tirghaq birnaeq-eu lafkhoer maqaer, Miqyaer-euq gar lafkhoer tiqghaq lof-aer Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu gar mr kar-eu laer, iqnan muiq-eu aryamq lafkhoer gaq-eu iqnyir deuq naeq-aer, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr heulof-aer ja shawr-eu jeq pyeuf ma. Yawqghaq nav-eu khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur.